Jetzt werd ich allerdings nochmal ins Internet gah fischern. Jetzt is die Frage, wo is das? Da vorne. Vielleicht hat ja der Brucey schon aufgegeben. Das könnt ja sei. Da möcht er. Oh Gott. Wär fast schief gegangen. Und da sind wir schon. Oh, shit. Ja, was habt ihr's? Perfekt eingepackt. Ja, weg da. Also mal. Dann raus, ha? It's good to see you again. Yeah, good to see you. It's Niko, by the way. Was haben denn die so schön? Ja, flucht grad noch. Back soon, Niko. Bleibt der da? Er schlucht auf die Dier, ey. Ja, schau dir mal. Der Rabbi. So, was haben wir? Wir haben vier E-Mails. Theresa Thomas. Was ist das? Ach so, Werbung, brauch ich nicht. Roman. Kriegt eine Antwort. Brucey Kibbutz. Und? Schau, da ist er. Na gut. Jetzt muss ich nämlich dieses Auto finden. Bedeutet wahrscheinlich, ich muss wieder durch die ganze Stadt fahren. Oh, war der Rabbi. Ja, hinter sich. Ach, da ist er schon. Praktisch. Und dahinter gleich die Polizei. Noch praktischer. Oh, schau, da ist er. Sexuelle Belästigung. Mitten auf der Straße. Ja, sagt mal. Wollt ihr euch vielleicht einmal schleichen? Ja, was ist denn das für eine? Ein Huhn, schön. Ja gut, jetzt wenn ich das Auto klau, dann hab ich die Polizisten am Sack. Also richtig am Sack. Hey, Bulle! Das Auto möcht ich noch verkaufen. Ich glaub, da ist das Auto nimmer so viel wert. Mit Einschusslöchern. Zwei Fahndungssterne. Suspect southbound in a gray Mammoth HB. Wo ist denn der Auto da? Haben wir gleich. Out of my way. Na gut. Jetzt muss ich zu Bruces Garage. Was sagt er? Je mehr Schaden ein Fahrzeug genommen hat, desto weniger Geld erhältst du dafür. Ja gut. Irgendwie logisch. Aber das Auto hat grad e kaputte Scheibe und drei Fernschusslöcher. Das geht noch. Ah, da sin mer schon. Bei der Brucie. Da is die Kiste. Wow, schön, über 1000. Das lohnt sich. The Patriot got liberated from its temporary owners. It's in the lockup now, man. Well done, my friend. Well done. That's one way of putting it, Brucie. Tell me if you want something else. Hey, wer is das da? Das kennt man schon, schön. Okay, dann würd ich sagen, jetzt machen wir noch eine Mission bei Faustin und dann werd ich eine Pause haben. You're getting carjacked. Oh. War net besonders nett. Faustin, der ist genau hinter mir. Bedeutet, ich sollte wenden. Oh. Genau auf die Bullenkarre. Ein Moped, weg damit. Moped muss ich umfahren. Eine Leidenschaft. Oh Gott! Das war der Hydrant. So, mal den nächsten umgebracht. Gottes Willen. Ja, du Penner. Ja, wieder da hinten. Und es regnet schon wieder. Ja, so mal. Heut regnet den ganzen Tag. Moment. Moped. Hat er Glück gehabt. Beachgate. Kumpel, Kumpel. Aquaplaning. Ja gut, Mister Faustin. Da bin ich wieder. Hello. Hello. Is Mikhail home? No, he's out. Okay. Should I wait outside? No, no, come in. Oh, thank you. You're welcome. Sit down. Thank you. You want some tea? Sure. Mikhail doesn't let me use this anymore. Says it makes us look like barbarians, uncivilized, like immigrants. Oh, yeah? I know what you're thinking. It is a bit funny coming from him. He did not used to be like this. When we were young, at home, he was beautiful. He was happy. He made me happy. But then something changed years ago. I never quite knew what it was. So many years I wondered what it was or what was wrong with me, that I did not see it in him. Or I changed him. Life is complicated. I never thought I'd live like this. No? When the war came, I did bad things. And after the war, I thought nothing of doing bad things. I killed people, smuggled people, sold people. And you don't worry about your soul? After you walk into a village and you see 50 children, all sitting neatly in a row against the church wall, each with their throats cut and their hands chopped off, you realize that the creature that could do this doesn't have a soul. God is very complicated. You mustn't give up hope. Well, I don't know about that. Привет, Лена. Привет, Дима. What is that? I tell you one thing and you ignore me! You stupid bitch! Niko Bellic, baby. Good to see you. Hey, you too. What did you want? I want you to teach people to listen to me. You want him to get us the money. Fuck the money. Mikhail, please calm down. We're already in a lot of trouble. I don't know if I can smooth things over with Petrovic. Fuck him and fuck you. Who are you, my daddy? Get the fuck out of my house. Mikhail! Get out! So, what do you want? This prick who owes me money owns a garage in Chase Point. I want you to pick up a truck and take it to him. Call me when you get to the truck. It's in Schottler on Montauk Avenue. Go. Get out of here. Okay, wir müssen zur alten Fabrik und einen Truck finden. Das schaffen wir schon noch. Wow, schau mal, so Sonnenschein. Sehr gut. Oh Gott. Mal wieder verbremst. Bin der Lampenrasierer. Einen Truck. Weg die Lampen. Oder Ampi. Scheißegal. Wo's im Weg steht, wird umrasiert. Alter, geh weg da. Der hat en Kratzer am Auto. Kann er vorkommen. Vielleicht kann er den Kratzer außerpolieren. Ja, schön. Geh bloß weg grad. Wow. Steig in den Truck. Ach so. Gott. Da bin ich schon lang vorbeigefahren. Ach, der da hinten. Hey Freunde, was läuft denn da unten? Was ist da los? Ja, schau mir mal. Fucking cabrón. Haben wir da ein Problem, ha? It's an ugly city, my friend. You in the wrong body. Ach so, furchtlos. Der hat keine Angst vor mir. Put it away, asshole. Halt die Schnauze. You best be turning around right now. Was haben wir denn? Der mault mich auch schon. What? I'm gonna kill that motherfucker. Hat er das gesehen? Killing me only Der hat einen Knarre gehabt. Er will mich erschießen. Das war Notwehr. Mr. Faustin, I have the truck. Drive it over to the garage on the corner of Guantanamo and Windmill, parked up inside. Sure. What am I delivering? When it's inside, trigger the explosives. Should blow up good. Maybe you be careful on the drive over. It's pretty volatile stuff. Explosive? What the fuck? Calculating route. Okay, unser LKW is gefüllt mit Sprengstoff. Das heißt, wir sollten am besten keine Unfälle bauen. Und es is in Liberty City e bissel schwer. In 400 yards, turn left. Das Gute is, der LKW is net besonders schnell. Weg davon! Und jetzt fahr ich schon wieder mal. Ja, darf das wahr sein? Zum fünften Mal, mein ich. In 1 mile, turn left. Schau mal diese Aussicht doch, geil. Net rasen. Immer mal wieder aufpassen. Sonst fliegt mir das Ding um die Ohren. Jetzt weg davon. Explosive Fracht. Ja, um Gottes Willen. Das wird ewig dauern. Wobei, das geht schon. Diesmal muss ich warten. Weil mit dem LKW kann ich net so schnell flüchten. Ja, was treibt denn ihr schon? Braucht ihr Hilfe? Moment. Schau mal her, er brennt. Warum brennt er? Oh Gott, was hat er gemacht? Deckung. Ich fahr lieber da um. Das is net so gefährlich. Ein Wahnsinniger. Ja, sag einmal. Jetzt is mir das Ding um die Ohren geflogen.